Foreldrar. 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 Kalt. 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 Senda. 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 Mjólk. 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 Eldhús. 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 Sulta. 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 Finna. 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 Grár. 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 Pinta. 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 Foreldrar. Foreldrar. Kalt. Kalt. Senda. Senda. Mjólk. Mjólk. Björn. Björn. Eldhús. Eldhús. Sulta. Sulta. Finna. Finna. Grár. Grár. Binda. Binda. Skilja. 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 Kjúklingur. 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 Saman. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Byrja. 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 Armur. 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 Tilfinning. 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 Svín. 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 Flytja. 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 Fátækur. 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 Skilja. Skilja. Kjúklingur. Kjúklingur. Saman. Saman. Hugsa. Hugsa. Byrja. Byrja. Armur. Armur. Tilfinning. Tilfinning. Svín. Svín. Flytja. Flytja. Fátækur. Fátækur. Áður. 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 Veður. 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 Hittast. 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 Örugt. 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 Stól. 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 Grænmeti. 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 Gult. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Afsökun. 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 Skólaframboð. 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 Áður. Áður. Veður. Veður. Hittast. Hittast. Örugt. Örugt. Stól. Stól. Grænmeti. Grænmeti. Gult. Gult. Maga. Maga. Afsökun. Afsökun. Skólaframboð. Skólaframboð. Einsog. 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 Skýjað. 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 Heimsækja. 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 Stemma. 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 Fótbolta. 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 Geitur. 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 Kaldur. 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 Borða. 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 Fljótur. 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 Brút. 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 Einsog. Einsog. Skýjað. Skýjað. Heimsækja.
Heimsækja. Stemma. Stemma. Fótbolta. Fótbolta. Geitur. Geitur. Kaldur. Kaldur. Borða. Borða. Fljótur. Fljótur. Brútt. Brútt. Matur. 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 Hreint. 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 Bæði. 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 Litur. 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 Lím. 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 Pepar. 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 Skera. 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 Takk. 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 Umferð. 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 Köttur. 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 Matur. Matur. Hreint. Hreint. Bæði. Bæði. Litur. Litur. Lím. Lím. Pepar. Pepar. Skera. Skera. Takk. Takk. Umferð. Umferð. Köttur. Köttur.
Tvöl. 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 Bjóða. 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 Bursta. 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 Hattur. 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 Rétt. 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 Frábært. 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 Sokkar. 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 Draumur. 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 Undir. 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 Íta. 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 Tvöl. Tvöl. Bjóða. Bjóða. Bursta. Bursta. Hattur. Hattur. Rétt. Rétt. Frábært. Frábært. Sokkar. Sokkar. Draumur. Draumur. Undir. Undir. Íta. Íta. Hægur. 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 Lítill. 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 Loka. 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 Säga. Säga. Säga.
Segja. Munni. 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 Móðir. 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 Fiskur. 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 Kartöflu. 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 Stóraðir. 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 Hratt. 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 Hægur. Hægur. Lítill. Lítill. Loka. Loka. Segja. Segja. Munni. Munni. Móðir. Móðir. Fiskur. Fiskur. Kartöflu. Kartöflu. Stóraðir. Stóraðir. Hratt. Hratt. Lexia. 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 Jakka. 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 Lágt. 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 Faðir. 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 Dóttir. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Synda. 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 Gráta. Gráta.
Gráta. Gráta. Fjarverandi. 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 Taska. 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 Lexia. Lexia. Jakka. Jakka. Lágt. Lágt. Faðir. Faðir. Dóttir. Dóttir. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Synda. Synda. Gráta. Gráta. Fjarverandi. Fjarverandi. Taska. Taska. Gott. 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 Lána. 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 Bíddu. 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 Ungfrú. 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 Era. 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 Erfitt. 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 Auðvelt. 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 Bók. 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 Fótur. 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 Vatn. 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 Gott. Gott. Lána. Lána. Bíddu.
Repita. Ungfrú. Ungfrú. Era. Era. Erfitt. Erfitt. Auðvelt. Auðvelt. Bók. Bók. Fótur. Fótur. Vatn. Vatn. Blár. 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 Kennslustofunni. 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 Póstur. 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 Stöðva. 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 Fá. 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 Kannski. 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 Dyrnar. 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 Sjóða. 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 Sonur. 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 Höfrungur. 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 Blár. Blár. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Póstur. Póstur. Stöðva. Stöðva. Fá. Fá. Kannski. Kannski. Dyrnar. Dyrnar. Sjóða. Sjóða. Sonur. Sonur. Höfrungur. Höfrungur.
Mála. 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 Ganga. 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 Brjósti. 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 Þunnt. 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 Hvar? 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 Bros. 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 Trepa. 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 Nemate. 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 Svartur. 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 Dýr. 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 Mála. Mála. Ganga. Ganga. Brjósti. Brjósti. Þunnt. Þunnt. Hvar? Hvar? Bros. Bros. Trepa. Trepa. Nemandi. Nemandi. Svartur. Svartur. Dýr. Dýr. Óhreint. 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 Þörf. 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 Hoppa. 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 Veit. Veit. Veit.
Veit. Klíantur. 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 Pils. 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 Nef. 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 Ungur. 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 Hár. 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 Hringur. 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 Óhreint. Óhreint. Þörf. Þörf. Hoppa. Hoppa. Veit. Veit. Glíantur. Glíantur. Pils. Pils. Nef. Nef. Ungur. Ungur. Hár. Hár. Hringur. Hringur. Langt. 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 Benda. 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 Stígvél. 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 Ömmu. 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 Snúa. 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 Leika. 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 Brjóta. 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 Minnisbók. Minnisbók.
Minnesbók. Minnesbók. Frændi. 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 Kvolpur. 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 Langt. Langt. Benda. Benda. Stígvél. Stígvél. Ömmu. Ömmu. Snúa. Snúa. Leika. Leika. Brjóta. Brjóta. Minnisbók. Minnisbók. Frændi. Frændi. Kvolpur. Kvolpur. Bitur. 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 Glóm. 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 Aftur. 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 Hjálp. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Gafall. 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 Höfðingja. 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 Þyrstur. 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 Kaupa. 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 Segðu. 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 Bitur. Bitur. Glóm. Glóm. Aftur.
Aftur. Hjálp. Hjálp. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gaffall. Gaffall. Höfðingja. Höfðingja. Þyrstur. Þyrstur. Kaupa. Kaupa. Segðu. Segðu. Skæri. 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 Lögreglumaður. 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 Með. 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 Tilstaðar. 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 Krít. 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 Lifa. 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 Þumalfingur. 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 Njóta. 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 Hundur. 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 Auga. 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 Skæri. Skæri. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Með. Með. Tilstaðar. Tilstaðar. Krít. Krít. Lifa. Lifa. Þumalfingur. Þumalfingur. Njóta. Njóta. Hundur. Hundur. Auga. Auga.
Áhyggjur. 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 Keyra. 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 Ljótt. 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 Saltur. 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 Froskur. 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 Tönn. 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 Blása. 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 Blæs. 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 Hrópa. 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 Sova. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Keyra. Keyra. Ljótt. Ljótt. Saltur. Saltur. Froskur. Froskur. Tönn. Tönn. Blása. Blása. Blæs. Blæs. Hrópa. Hrópa. Sofa. Sofa. Læknir. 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 Grípa. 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 Sterkur. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Hádegismatur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sína. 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 Tannlæknir. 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 Hamingjusöm. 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 Kvíld. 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 Læknir. Læknir. Grípa. Grípa. Sterkur. Sterkur. Tala. Tala. Hádegismatur. Hádegismatur. Aftur á bak. Aftur á bak. Sína. Sína. Tannlæknir. Tannlæknir. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hvíld. Hvíld. Hringja. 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 Telja. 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 Skór. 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 Fingur. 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 Þurrt. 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 Breyting. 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 Hrísgrjón. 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 Olboa. Olboa.
Olboa. Olboa. Kvöldmatur. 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 Ljón. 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 Hringja. Hringja. Telja. Telja. Skór. Skór. Fingur. Fingur. Þurrt. Þurrt. Breyting. Breyting. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Olboa. Olboa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ljón. Ljón. Föt. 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 Deyja. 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 Gera. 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 Illa. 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 Kanina. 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 Grat. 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 Hlátur. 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 Ríkur. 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 Finnst. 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 Möyr. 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 Föt. Föt. Deyja. Deyja. Gera.
gera. Illa. Illa. Kanína. Kanína. Grætt. Grætt. Hlátur. Hlátur. Ríkur. Ríkur. Finnst. Finnst. Möyr. Möyr. Skrifa. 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 Hlusta. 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 Eftir. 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 Hata. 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 Vilt. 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 Fein. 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 Íþróttir. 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 Á. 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 Athuga. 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 Kýr. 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 Skrifa. Skrifa. Hlusta. Hlusta. Eftir. Eftir. Hata. Hata. Vilt. Vilt. Fein. Fein. Íþróttir. Íþróttir. Á. Á. Athuga. Athuga. Kýr. Kýr.
Nýf. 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 Klukka. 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 Sitja. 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 Vinnur. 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 Blautur. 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 Ódýr. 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 Reiðhjól. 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 Refur. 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 Stórt. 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 Fylla. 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 Hníf. Hníf. Klukka. Klukka. Sitja. Sitja. Vinnur. Vinnur. Blautur. Blautur. Ódýr. Ódýr. Reiðhjól. Reiðhjól. Refur. Refur. Stórt. Stórt. Fylla. Fylla. Hönd. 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 Velja. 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 Hava. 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 Vinna. Vinna. Vinna.
Vinna. Í. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Yfir. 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 Svínakjöt. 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 Ein. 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 Snákur. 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 Hönd. Hönd. Velja. Velja. Hafa. Hafa. Vinna. Vinna. Í. Í. Fara framhjá. Fara framhjá. Yfir. Yfir. Svínakjöt. Svínakjöt. Ein. Ein. Snákur. Snákur. Dapur. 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 Ást. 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 Nammi. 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 Nautakjöt. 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 Alltaf. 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 Svangur. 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 Þykkt. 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 Hlaupa. Hlaupa.
Hlaupa. Hlaupa. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Höggva. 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 Dapur. Dapur. Ást. Ást. Nammi. Nammi. Nautakjöt. Nautakjöt. Alltaf. Alltaf. Svangur. Svangur. Þykkt. Þykkt. Hlaupa. Hlaupa. Á milli. Á milli. Höggva. Höggva. Bera. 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 Fjölskylda. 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 Taka. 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 Klæðast. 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 Öxl. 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 Morgunmat. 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 Elda. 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 Open. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Önd. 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 Bera. Bera. Fjölskylda. Fjölskylda. Taka.
Taka. Klæðast. Klæðast. Öxl. Öxl. Morgunmat. Morgunmat. Elda. Elda. Opin. Opin. Skipta um. Skipta um. Önd. Önd. Klára. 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 Fullur. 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 Rautt. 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 Fylgja. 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 Fjólublátt. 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 Þans. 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 Andlit. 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 Teikna. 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 Háls. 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 Standa. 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 Klára. Klára. Fullur. Fullur. Rautt. Rautt. Fylgja. Fylgja. Fjólublátt. Fjólublátt. Þans. Þans. Andlit. Andlit. Teikna. Teikna. Háls. Háls. Standa. Standa.
Starf. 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 Biskur. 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 Falleg. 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 Vía. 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 Brauð. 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 Steikja. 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 Teningar. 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 Sykur. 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 Buxur. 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 Svaraðu. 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 Starf. Starf. Biskur. Biskur. Falleg. Falleg. Vía. Vía. Brauð. Brauð. Steikja. Steikja. Teningar. Teningar. Sykur. Sykur. Buxur. Buxur. Svaraðu. Svaraðu. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Vaxa. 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 Rannsók. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Niður. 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 Nota. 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 Setja. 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 Hestur. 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 Syngja. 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 Hætt. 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 Þar til. Þar til. Vaxa. Vaxa. Rannsókn. Rannsókn. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Niður. Niður. Nota. Nota. Setja. Setja. Hestur. Hestur. Syngja. Syngja. Hætt. Hætt. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Skirtu. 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 Draga. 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 Alveg. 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 Lesa. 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 Porca. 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 Panavaski. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Kenna. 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 Halda. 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 Íkring. Íkring. Skirtu. Skirtu. Draga. Draga. Alveg. Alveg. Lesa. Lesa. Borga. Borga. Pennaveski. Pennaveski. Fara. Fara. Kenna. Kenna. Halda. Halda. Frænka. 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 Black. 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 Sætur. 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 Falla. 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 Von. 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 Geva. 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 Skrifborð. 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 Sett. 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 Veikur. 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 Aldrei. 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 Frænka. Frænka. Blakk. Blakk. Sætur.
Sætur. Falla. Falla. Von. Von. Gefa. Gefa. Skrifborð. Skrifborð. Sett. Sett. Veikur. Veikur. Aldrei. Aldrei. Fíl. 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 Spyrja. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Þvo. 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 Út. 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 Reyna. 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 Kennari. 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 Nú. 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 Slæmt. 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 Hvenar. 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 Fíl. Fíl. Spyrja. Spyrja. Horfa á. Horfa á. Þvo. Þvo. Út. Út. Reyna. Reyna. Kennari. Kennari. Nú. Nú. Slæmt. Slæmt. Hvenar. Hvenar.
Reyður. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Bara. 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 Hæð. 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 Dýrst. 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 Stutt. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fluga. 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 Lof. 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 Mjög. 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 Reiður. Reiður. Á bak við. Á bak við. Bara. Bara. Hæð. Hæð. Dýrst. Dýrst. Stutt. Stutt. Líta út. Líta út. Fluga. Fluga. Lof. Lof. Mjög. Mjög. Gamall. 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 Snerta. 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 Sjá. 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 Selja. Selja. Selja.
Selja. Koma. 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 Líkami. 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 Læra. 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 Gott. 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 Drykkur. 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 Mús. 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 Gamall. Gamall. Snerta. Snerta. Sjá. Sjá. Selja. Selja. Koma. Koma. Líkami. Líkami. Læra. Læra. Gott. Gott. Drykkur. Drykkur. Mús. Mús.